Evet değerli takipçilerim, bugün buzdolabı kokusu nasıl giderilir ile ilgili bilgiler vereceğiz. Dolabınızı açtınız, diyelim ki içerisinde böyle acayip kokmuş bir yiyecek kokusu var üst veya alt kısımda. Bir, karbonat suyla silebilirsiniz. Plastik kısımları ılık bir suyun içerisine karbonat atarak, yemekte kullandığımız karbonatı onunla silebilirsiniz. İki, buraya kahve koyup kokusunu alabilirsiniz. Yine aynı şekilde altta koku varsa kahve de koyabilirsiniz. Bir de bir başka sebepten dolayı da motor koku gelebilir buzdolabınızda. Bakın şu şekilde motorumuzun üstünde bir tas vardır. Eğer buraya pis sular gelmişse ondan dolayı da dolabınızda böyle pis kokular oluşabilir. İlk önce üst tarafta bakın, koku üstten mi geliyor? Eğer baktınız ki kokunun tam olarak nereden olduğunu anlayamadınız, dolabınızı bu şekilde çekin. Mutlaka motor tasına bakın. Eğer pislik varsa ondan dolayı da bu kokabilir. Normalde burada dolabınız eritme yaptığı zaman eritmede oluşan su buraya gelir. Motor da ısısıyla bunu buharlaştırır. Ama bazen işte dolapta iyi soğutmamadan dolayı koyduğunuz yiyeceklerde erimeler falan oluyor. Bozulmalar oluyor. İşte o bozulma, eriyen gıdalardaki su da aynı zamanda yine buraya motor tasının üzerine akar. Ondan kaynaklı da bu şekilde burada çok kötü koku yapabilir. Buna dikkat edin. Özellikle bozulmuş yiyeceğiniz olmuşsa ilk yapmanız gereken buzdolabınızı çekip bu şekilde motor tasını kontrol etmeniz, bunu temizlemeniz. Bunu normal süngerle içini çekip daha sonra işte bulaşık sabunuyla veya yine karbonat suyla bunu da silebilirsiniz. Şu an bu dolabımızın içi tertemiz. Gördüğünüz gibi motor tasımızın. Buna dikkat edin. Buzdolabınızın kokma sebepleri bunların dışında başka bir şeyden çıkmaz. Bizi takip etmeye devam edin.